Hola, ¿qué tal? Yo soy Luzma y la receta de hoy es con sabor a Yucatán, un delicioso guisado de lomo de cerdo con salsa de mango y habaneros que quedó para chuparse los dedos. Aquí está la lista de ingredientes, pueden darle pausa o bien buscarla en la caja de información para que la vean con detenimiento. Pues vamos a necesitar tocino y lomo de cerdo partido en cubos. Al lomo le vamos a poner sal de mar y un poco de pimienta negra molida. Lo mezclamos de esta manera y lo vamos a dejar reposando en lo que hacemos lo demás. Que es picar la papa, los champiñones y quitarle las semillas al habanero. También vamos a necesitar ajos, de preferencia ajos horneados. Les dejo la receta aquí arriba a la derecha en la isla, pueden ver. Y nos vamos a una sartén caliente donde vamos a poner el tocino en trocitos. Vamos a esperar a que se empiece a freír, que empiece a soltar grasa. La sartén no tenía nada. Cuando suelta la grasa, el tocino, que este tocino traía como que muy poquita, aquí en esta grasita vamos a freír el chile habanero. Si no tienen los ajos horneados, entonces pueden freír aquí los ajos junto con el chile. Pero de preferencia de los horneados para que les quede muy sabroso su guisado. Una vez que tenemos el chile frito, no quemado, nada más frito, lo retiramos y vamos a poner las papas aquí en la sartén del tocino. Esto lo tenemos a fuego lento. Vamos a saltear las papas junto con el tocino hasta que las papas se vean totalmente cubiertas de la grasa del tocino y que empiezan como a cambiar de tono. Entonces vamos a poner los trocitos de lomo de cerdo. Vamos a moverlos y dejarlos lo que sea necesario para que se sellen. Los queremos nada más sellados, es decir, cuando totalmente cambian de color por todos lados los cubitos, los tenemos sellados, pero no hay que dejarlos que se frían. Aquí en este punto vamos a agregar los champiñones, los mezclamos poquitito, menos de un minuto, cosa de unos 15 segundos. Y entonces vamos a agregar aquí agua, un poquitito de agua, va a ser poquito más de media taza de agua que llegue abajo del nivel de todo. No lo queremos ahogado en agua, nada más un poquito aguadito para llevarlo a hervir. Mientras hierve el guisado, tenemos ya un mango que esté en su punto. No lo queremos demasiado maduro ni verde, exactamente en su punto, que cueste trabajo retirarlo de la cáscara. Se nota porque al tratar de abrirlo, de sacarlo con la cuchara, pues no se puede. Yo le hice unas rayas con el cuchillo para facilitar la extracción. Miren, así con la cuchara y el mango con las rayitas se retira más fácilmente. Nada más le hacemos con fuerza para poderlo sacar. Así le vamos a hacer con todo el mango, inclusive el que tiene el huesito. Y esto lo vamos a llevar ya troceado a la licuadora. Vamos a poner aquí también nuestro chile frito. Pueden poner 10 chiles si quieren o 20, los que quieran. El ajo, una cucharada de vinagre de manzana y un chorritito de agua. No fue ni una octava parte de taza. Licuamos, es un puré, cosita más de una taza de puré de mango con todos los sabroseadores que le pusimos, y tenemos acá nuestro guisado ya hirviendo, ya se redujo el agua y está suavecita la carne. Entonces ponemos nuestro puré. Yo lo había puesto aquí en esta taza. Hay que sacar absolutamente todo, hay que rasparle. Si tienen una espátula, un miserable, hay que raspar toda la salsita. No hay que dejar nada para la basura, hay que aprovecharlo todo. Porque todo esto, bueno, pues es pura sabrosura, es parte de los ingredientes, la cantidad para que sea el balance exacto, el argumento que quieran. A mí no me gusta desperdiciar, yo le raspo y le raspo todo. Bueno, vamos a mezclar con suavidad este puré con nuestro guisado, que quede así suavecito, y entonces lo vamos a llevar de nuevo al fuego a que hierva. Yo lo puse a fuego regular, o sea, a la mitad de la capacidad de la hornilla
lo puse a hervir. Que hierva así parejito unos 5 minutos y lo probamos de sazón. Lo que le haga falta se lo ponemos. Si le hace falta sal o pimienta o vinagre, pues se lo ponemos. Y para servir yo saco primero la salsita. La extiendo en el plato para que se vea pues lo más presentable posible nuestro plato, porque es de fiestecita. En mi casa este platillo es de fiestecita. Esta recetita me la regaló Martita Canul, que vive en Mérida, Yucatán. Muchísimas gracias, Martita. Ya te dije que esto nos encantó a todos en casa. Bueno, yo le puse esta vez una guarnición verde para que se vea muy bonito. Nada más es lechuga picada y pepino rallado con todo y su cascarita. Y es todo. Pero le pueden poner en casa frijoles negros fritos o de la olla. También puede ser arroz blanco y queda buenísimo, sobre todo con el arroz, fantástico. Y ya vieron que no es nada de complicado hacerlo y el resultado es sabrosísimo. Y desde mi cocina le mando saludos cariñosos a José Chol, que nos ve en Lagomar, Uruguay, a Rocío Trujillo, que nos ve en San George, Utah, a Sandy López hasta Puebla, a Yaima Arrebato, que nos ve en Costa Rica, y a Lucía Arteaga hasta Hermosillo, Sonora. Muchísimas gracias por acompañarnos, y a los más de 200,000 fans del canal que ya están suscritos, muchísimas gracias también. Sigan con nosotros, por favor. Recuerden también dejar un me gusta, desde luego, y si no están suscritos o no nos siguen a Recetas de Luzma, los invito a que lo hagan ya mismo. Un abrazo, bye.